Okay, ito na kami. Wawa Dam. Tara yan. Low bat. Ayun. Nasa unahan si Marlon. Sisilip lang kami sa Wawa, tapos uwi na. Yun na, agad natin sa bike. Yun daw akyatin namin. Doon sa Motoro, ride yung Motoro. Pre, parang ayaw mo magpakamatay nun, pre, ah. Ganda, pre. Ayos. Pag nalaglag, wasak talaga. Oo, tas. Yun, oh. Yun, oh. Yun, magtitry na.